Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sri Rahayu. Saya dari Prodi S1 Kebidanan, Fakultas Keperawatan dan Kebidanan, Institut Ilmu Kesehatan Strada Indonesia. Kali ini saya akan membuat video tentang teknologi informasi kesehatan dalam dunia kebidanan, salah satunya yaitu fetal Doppler. Selama masa kehamilan, tentunya ibu selalu berharap yang terbaik untuk janin di dalam kandungan. Tak urung, tiap kali melakukan pemeriksaan ke dokter atau bidan, ibu akan bertanya-tanya bagaimana keadaan janinnya. Nah, pemantauan janin ini tentu saja tidak dapat dilakukan dengan kasat mata. Oleh karena itu, pemantauan dilakukan dengan mendengarkan detak jantung janin atau dengan melakukan USG. Nah, untuk mendengarkan detak jantung pada janin ini, biasanya menggunakan alat yang disebut dengan fetal Doppler. Doppler adalah alat diagnostik yang digunakan untuk mendeteksi denyut jantung bayi yang menggunakan prinsip pantulan gelombang elektromagnetik. Bukan hanya memantau detak jantung janin keras atau lemah, tetapi juga dilihat perubahan iramanya, terutama saat terjadi kontraksi rahim. Saat janin dalam keadaan stres, detak jantung yang tadinya berirama dan cepat bisa jadi tidak berirama dan melemah. Hal ini sangat dibutuhkan oleh seorang dokter atau bidan untuk melakukan tindakan terhadap janin. Fetal Doppler hanya menggunakan teknik auskultasi tanpa teknik pencitraan seperti USG. Detak jantung janin merupakan petunjuk sensitif dari status janin, terutama karena berhubungan dengan kontraksi rahim. Nah, normalnya detak jantung janin sekitar 120 sampai dengan 160 kali per menit. Peningkatan atau penurunan dengan tiba-tiba, periode perpanjangan di atas atau di bawah normal, atau bisa juga melambat setelah kontraksi, menandakan distress atau terjadi stres pada janin. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.